Yeah, Dola and Boss on the track. Mga istorya, mga chismis, paminaw sa hanghang, check it. Yeah, Dagan sila og storya, lain-lain o sulti, murag sila ray tama, murag sila ray nindot, wala man gud sila'y buhat, maong sigig huhung salyo loluyo nako, sila ray naglibo. unsa man di ay akong sala, ngano man sila ingane, basinara sila'y kasina, basinara sila'y gibate, dili ko magpadala, dili ko maglagot, kay ang tinuod nga istorya ako ray kahibalo. Sige lang mo og sulte, wala mang good mo abilidad, maong sigig pangase, ako padayon lang, focus sa akong goal, kamo diha mag-istorya, puno ra mo og bula. Ang baba ninyo murag gripo, dili na mapugngan, pero ang kamatuoran dili na matabunan, kung unsa inyong giingon dili na tinuod, inyong hunghung basura ra ilabay sa gilayon. Ayoko gilapte, ayoko gilapte, kay kung mobuto ra ko sigurado mapait, dili ko manghilabot, dili ko manghilam Diyos, pero kung moabot sa limit ako ray magharios. Sa social media o sa kalsada, sige lang mo og chika, wala mang good mo'y plano, wala mang good mo'y ipika,